So my name is Damir Tzadok, and I'm a visual artist and a photographer, and I'm doing videos. I'm going to discuss today a work from 2010 called the Gaza Canal. So let's watch two fragments from the Gaza Canal and start with it. אנו מזמינים אתכם להצטרף אל המסע להקמתה של תעלת עזה. מרכז המבקרים על שם רבין בתעלת עזה כולל סיור וירטואלי בתעלה, תיעוד היסטורי של החפירות וראיונות עם מוביליו. במשך 8 שנים נחפרו 61 קילומטרים והוצאו מיליוני טונות של אדמה, 15,000 פועלים יהודים וערבים חפרו את התעלה. אל תגידו אי אפשר, אגידו אי אפשר. מה שהתחיל כיוזמה אמריקאית, ידע משברים, אסון רב נפגעים, הפך לסמל להשתנות ושיפור, ונוצרה בו מציאות חדשה, מציאות של תיירות וסגסוג, תעשייה ומסחר, סמל למציאות בריאה יותר. Wir sind gerade vom Gaza-Kanal gekommen, das ist der totale Wahnsinn, jeder sollte dahin fahren. האי הפך לאחד מאתרי התיירות הפופולריים במזרח התיכון, ומוגדר כאי ירוק, אי אקולוגי. ההיסטוריה של התעלות מתחילה כמה מאות לפני הספירה. בני אדם חפרו תעלות עוד בעבר הרחוק מאוד בהודו, סין ומצרים. אורכה של התעלה הגדולה של סין לדוגמה הוא 1,800 קילומטרים. לעומתה, תעלת עזה, הגאווה המקומית, אורכה בסך הכל 61 קילומטרים. סיפורה של תעלה. עד לסוף המאה ה-20, רצועת עזה הייתה ידועה כאזור חבול ומוקה קרבות. בשנת 2001 מציע השליח האמריקאי למזרח התיכון, תעלה היא הפתרון. ב-2002 מבצע מים שקטים יצא לדרך. החפירות החלו מצפון לדרום בחלקה המזרחי של הרצועה, שאורכו 41 קילומטרים. לאחר מכן, בעזרת שיתוף פעולה עם הממשל המצרי, נחפרו במקביל 8 קילומטרים בצפון ו-12 קילומטרים בדרום. העיתונות הישראלית הגיבה בבוז, הציבור היה ספקן. קישון מגחך בקברו, אמרו בתקשורת. על המושכות הופקד השר מלמד, מחזיק תיק התשתיות. רבים פקפקו ביכולותיו של מלמד, שאינו מגיע מרקע ביטחוני, לנהל מבצע מורכב הכולל תעשיות צבאיות ואזרחיות, כוח אדם, שיתוף פעולה עם המעצמות ועם שכנינו בדרום. הציבור דרש תשובות. פה במשך שנים יש פה היסטוריה עקובה מדם, ומנסים ליצור פתרון הולם. השר מלמד לא התרגש מחיצי הביקורת שהופנו כלפיו, והשקיע את מרב מרצו בעבודת שטח מרשימה. תוכניות מתקדמות, אמנם בקצב איטי, אבל לשביעות רצון האמריקאי מצידיו גם מרוצים. هذا الردم موديه لقيت طبيعه الحال بكسروا الحفارات بحملوه في السيارات ودوين على القصاره في قصاره في رفح فالقصاره هذه بتكسر الحجر بتنعمه אנחנו עובדים פה מבוקר עד ערב, אנחנו עושים פה את התעלה ועבודה מאוד קשה, ואנחנו מרגישים שאנחנו עושים פה משהו ממש חשוב. כן, עבודות מתקדמות יפה, והם הרבה בני נוער מכל הארץ וגם יחו לעזור לנו, זה מאוד מאוד טוב וחשוב, וזהו, אני חושב שאפילו נהנים עם כל העבודה. כן, אני ממש נהנה פה עבודה קשה, אבל עדיין כיף לעבוד, ואתה מרגיש שאתה באמת עושה משהו, וחשוב מאוד לפי דעתי. האמת שגם הנוף פה לא רע בכלל. כן, מרגישים שעושים משהו היסטורי וחשוב, זה ככה תחושה באוויר.
זה יביא שלום, זה יביא עבודה לאנשים, האנשים יהיו שווי רצון. אתם תהיו מרוצים, ואני מרוצה. לקראת תום החפירות בשנת 2008, הלא צפוי קרה. רעידת האדמה הגדולה של השבר הסורי-אפריקאי גרמה להתרחקות נוספת של האי מישראל וחיסתה במים אזורים לא מיושבים בישראל, במצרים ובעזה. היו שני תהליכים. התהליך הראשון, מעשה ידי אדם, תהליך שגרתי למדי, כמו חפירה של תעלת סואס, שראה כ-175 שנה לפני כן, אבל תוך שימוש בטכניקות, טכנולוגיות חדישות ביותר, בהסתמכות על החישובים שעשינו, ופיצוצי עומק אלכסוניים שגרמו, ואת זה לא יכולנו לחזות. גרמו לרעידת אדמה ולאובדן חיי אדם, לגלי ענק, לצונמי. שני התהליכים האלה, אחד בעקבות השני, הם שגרמו להתרחקות הזאת ולהיווצרות האי. אני לא הייתי קורא לזה אי מלאכותי, זה אי טבעי לחלוטין. ההצפות כיסו את חלקה הצפון-מזרחי של מצרים עד נהר הנילוס, את חלקה הדרום-מערבי של ישראל עד העיר אשקלון. The film is the 9 minutes film and I show it with the souvenirs installation. You can buy in the different museums that I show it, you can buy different t-shirts, mugs, towels and so on, like this. And the film is a mockumentary. It's a documentary that it's a look like a documentary, but instead of making a documentary, it's a mock documentary. It uses all the conventions of the genre, like Ehud Graf, the narrator, is giving the news every hour in Israel. So I used all these conventions in order to make something that never happened. My motivation as an artist was to make a satire, to take the absurdness in Israel and to take it to a different level, but the reality in Israel is as crazy as my surreal idea, and I'll discuss it. So I use this conventions of the professor. This is my brother-in-law, and he's a real professor in Ben-Gurion, but he doesn't know anything about geology or geography. Is a mathematician, but he looks like he's the right person to say the truth. He's like deconstructing the term truth in a way, because the way that he looks, the way that he put his glasses, the way that he sits in this with all the books around him, you believe him. It doesn't matter what he will say, you believe him. So he's acting as the professor, and my dad in this film is acting the minister, because he looks like all these ministers that we are not appreciate, like Amir Peretz or Shaul Mofaz, is like kind of like the same character. So I took these non-actors in order to create the film. The tourists in the film are two girls that stayed in my house in couchsurfing. So I took them and made them t-shirts of Jezza and created this like low budget film. The film was made after a long research in different historical museums. I was mainly interested in historical museums that tell the kind of like the wrong narrative, the narrative of the other side. So I went not only to like the Israeli one, like the Palmach and the Etzel, but also to one in former Soviet Union, and also the one in Egypt and in Jordan. This is I tried to make a film with the youngsters in Egypt in 2009 in a museum called October War Museum, which says the opposite narrative of Yom Kippur. And I'm in the middle with the kids over there, and I tried to shoot a film. It never happened. And I came back to Israel with these two photos of the panoramic view in Cairo. It's called October War Panorama. So I took this and I showed it in a museum as a
as a panorama doing only like creating some kind of confusing for the audience, creating it back, creating it like a photography instead of a painting, making it like because I photographed it in a way, and also and also bring it to the Israeli Museum. So I did this research in different museums, and mostly I used the conventions of the Panama Canal Museum that take all these conventions in order to not give any like use a lot of aesthetics in order to not ask any ethical questions. So I wanted the Gaza Canal to be like this, to bring a lot of aesthetics and not ask what is happening with the people over there or not ask any ethical questions. The film was, on the one hand, it's in the Tel Aviv Museum of Art collection, and then on the other hand, I put it online. And when you put your videos or your art pieces online, it can go everywhere. So I put it online and it suddenly became viral. So in 2014, you can read it, of course, as a utopian idea if you want, if you don't understand my satiric motivation. So people in Israel took it as it is and thought of this work as a utopian work. So they started to put it online and to tag a lot of people from the right wing in Israel. And I wrote to the guy that put it in his Facebook. I wrote him, it's okay to use the film. It's part of like the manipulation that the film is doing. But please tag the creators. Don't tag any people from political field. And he tagged me and my gallery and the museum fund and so on. But suddenly people started to write, it's a great idea, let's put sharks in the canal, and send it to Rama, you have a vision. And kind of like in the same time, Israel Katz, the Ministry of Transportation, started to create, even visually, it's kind of like look the same, like a different solution that use kind of like the same methods, building an island in front of Gaza and so on. And a few years after that, Egypt started to dig in the border. So I started to be like a semi-celebrity, not in the art field, but in the political field. People start to write to me, like, this is great, come and give a lecture about your solution. Of course, it's not my style. And then after it had its own, like it was viral in the Israeli news, the Hamas took it and put it online in their own news agency as an Israeli plan. Like they took my film and cut a few pieces out of it and used it as a propaganda. For me, if I'm doing like, I'm trying to think about propaganda through this film, trying to take like the method of propaganda and to say like, look, on our world, this is crazy, like this absurd solution. So the Hamas took it, cut 2 minutes out of it, put it online. And I had a problem over there, because if the right wing in Israel put it online, I can make some kind of dialogue, and with the Hamas, I couldn't try to them. Hey, Hamas, it's my film, it's a mockumentary. So I had some kind of problem, and it was viral also in the Palestinian audience.